Asé, iín beggúnoré muúntu rakí kosóm háidde ki hoitó gile. Añí Rohán decór Ettefakir Kaunsilor usúl, dam, kanun ar moksód ókkolore sódakotir sáñte mani ar soli zaiyum. Añí wada didde, ki hoitó gile, añár zimmadari ókkolore imandarir sáñte, hélasor sáñte, ar sólahiyotor zeddúr asé eddúr loiyóre adai goríyum buli. Ar cúdu Rohingyar faida, bálai ar ettefakolla ham goríyum buli. Añí ze honó halotot nizoré nize imandari loi, noromor sáñte ar insáf loiyóre solai loi zaiyum. Ar añár tobkare nizor faidalla estemal nogoríyum de, nogoríyum. Ektala borbadi yátoba nainsáfire ané de solasol nogoríyum. Añí sóccair ar insáfor moksódor uore formadar tákiyum. Ar añár koumor fottí ekzonor izzot, hók ar azadire solibólla kucíc goríyum. Ítarar tobka, zaga ar nozoriyat ziyán óibo ók. Añí hámica monot rakíyum de, añár amolore uore Allaye sai táikke diya. Añí furafuri hélasor sáñte Allar rezamondi ar hedayotor saiyóre kosóm gán háidde ar cánti azadi añár koumor hefazotolla kaunsil ibar hamor uore Allattún borkot ar rahámotor fana sai. Amin. Goríyum de ze, toi añár fise onora follow goríba de diya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Añí nam hoó. Allaré ar Allar bondaré ar zedún muhúluk ókkol asé, iín beggúnoré muúntu rakí kosóm háidde ki hoitó gile, añí Rohán decór Ettefakir Kaunsilor usúl, dam, kanun ar moksód ókkolore sódakotir sáñte mani ar soli zaiyum. Añí wada didde ki hoitó gile, añár zimmadari ókkolore imandarir sáñte, hélasor sáñte ar sólahiyotor zeddúr asé eddúr loiyóre adai goríyum buli. Ar cúdu Rohingyar faida, bálai ar ettefakolla ham goríyum buli. Añí ze honó halotot nizoré nize imandari loi, noromor sáñte ar insáf loiyóre solai loi zaiyum. Ar añár tobkare nizor fáidalla estemal nogoríyum de, nogoríyum. Ektelaf, borbadi yátoba nainsáfire ané de solasol nogoríyum. Aññí sóccair ar insáfor moksódor uore formadar tákiyum. Ar añár koumor fottí ekzonor izzot, hók ar azadire solibólla kucíc goríyum. Ítarar tobka, zaga ar nozoriyat ziyán óibo ók. Aññí hámicá monot rakíyum de, añár amolore uor Allaye sai táke de yían. Aññí furafuri ehálasor sáte Allar rezamon ar hedayotor saiyóre kosomgán háidde, ar cánti azadi añár koumor hefazotolla kaunsil ibár hamor uore Allattún borkot ar rahámotor fana sair. Amin. Onora, onorattú tolottún signature asé ze, ere signature gua loiyóre, date gua loiyóre gorí felo. Rohingyar cánti. Gór gari i doulot hoóñtte aibó tuáñr hamot. Gór gari i doulot hoóñtte aibó tuáñr hamot. Hamot no aiyé de i doulot felaibó de tuáñre zillotot. Solos bái zaigói Ruang decót. Rohingyar cánti. Górot zaigói de cóppনত. Hoóñtte bái? Górot zaigói de cóppনত, dec azad gorí de sát bonot. Górot zaigói de cóppনত, dec azad gorí de sát bonot, no táikto ar hoilla bái tuñí gúmot. Uçó, zaigói moidanot, solo, zaigói Ruang decót, Rohingyar cánti, Ruangot. Hótom óiboi zalemor hókumot. Hoóñtte bái? Hótom óiboi zalemor hókumot, zodi goró tuñí himmot. Hótom óiboi zalemor hókumot. Hoóñtte bái? Zodi goró tuñí himmot, tóile aibó de Allar nusurot. Tóile aibó de Allar nusurot. Solo bái, himmot goró. Kaim goró adalot. Kaim goró adalot. Solo bái, zaigói Ruang decót. Rohingyar cánti, Ruangot. Ador muhábbot Rohingyar adot. Ador muhábbot, ador muhábbot Rohingyar adot. Maa baf ustador ki izzot. Nanan dóilla niyamot Allaye diyé de Ruangot. Horé bái? Nanan dóilla, nanan dóilla niyamot Allaye diyé de Ruangot. Ere ki gorór hoillar bái? Solo bái, zodi Ruang decót, Rohingyar cánti, Ruangot. Ar hoó bái, Rohingyar cánti. Ayo, macállah, macállah, macállah. Toi bái,